bersyukur padamu ya Allah. Kau jadikan kami saudara, indah dalam kebersamaan. Bersujud kepada Allah, Bersyukur sepanjang waktu, setiap nafasmu, seluruh hidupmu, semoga diberkahi Allah. Semoga dirimu, semoga langkahmu diiringi oleh rahmatnya. Alhamdulillah wa syukurillah, bersyukur padamu ya Allah. Bajunya tinggal di mobil. Saya ulang lagi. Iya itu tapi kan kewenangan. Saya tidak sampai kewenangan. Yang saya tanyakan sah apa enggak ini. Jadi Bapak sebagai Dewan Kehormatan, Ketua Dewan Kehormatan, hafal dengan segala aturan-aturan organisasi.
agak sedikit. Eh, pada saat dia sudah selesai kan, pada saat dia nggak butuh itu. Ya enggak, dia ngomong harus kencing dia ketakutan. Ya orang. Itulah. Terus kata si ini. Siapa sih kata Andrian ya? Andrian yang bilang. Di badan